قال العلماء كل المربون في آخر الزمان وتبقى الصلاة على النبي وباب النبي مفتوح صلى الله عليه وسلم. كل المربون ما عاد في مربون يربون الناس على العلم والتقوى، فيبقى ايش؟ الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، شيخ من لا شيخ فله. فعلى كل مسلم أن يتصل برسول الله صلى الله عليه وسلم بالصلاة عليه، قراءة سيرته، بحضور مجالس التي يعظم فيها صلى الله عليه وسلم، الارتباط بأصحابه بأهل بيته صلى الله عليه وسلم. كل ما يربطك برسول الله ارتبط به، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو إمامنا، إمام الصحابة وإمامنا، ليس الصحابة فقط، إمام الصحابة وإمام الذين بعدهم، والزمان هذا إمامنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فنرتبط برسول الله بالصلاة عليه وبالمحبة عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، والحمد لله أن جعلنا وإياكم مؤمنين مسلمين، اللهم لك الحمد. وصل وسلم على سيدنا محمد سيد هذه الأمة وقائدها وإمامها ورمزها، اللهم صل عليه صلاة ترضيك وترضيه وتطوي بها أعمالنا ونياتنا وحركاتنا ومجلسنا ومن فيه وبما فيه صلى الله عليه وسلم. Beliau mengawali dengan mengucapkan tahmid segala puji kepada Allah Subhanahu wa taala, yang di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an bahwa ingatkanlah, berikanlah peringatan, karena peringatan itu akan memberikan manfaat kepada orang-orang yang beriman. Maka segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kesempatan kita untuk datang di majlis yang semacam ini, dan sholawat dan salam kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sebagai pemimpin umat ini, sebagai pembawa umat ini untuk menjadi umat yang terbaik, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang mudah-mudahan majlis ini adalah majlis yang diberkahi oleh Allah. Qala sallallahu alaihi wasallam ballighu anni walau ayah. Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, sampaikan kepadaku walaupun satu ayat. Sampaikanlah yang dari aku walaupun satu ayat. Naam. فتح الباب صلى الله عليه وسلم لكل مسلم يبلغ يذكر بما يستطيع ولو آية واحدة. Di sini dibuka pintu selebar-lebarnya bagi setiap umat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memberikan peringatan kepada orang lain, walaupun hanya dia tidak memiliki kemampuan hanya satu ayat sekalipun, dia dibuka pintu lebar-lebar untuk ikut kepada Nabi Muhammad. فلذلك إذا أنت تحفظ آية أو 2 أو 10 صور أو أقل أو أكثر، بلغ هذه الآيات أو الأحاديث إلى أهلك وأولادك وأصحابك. Oleh karenanya ketika kita dikaruniai untuk dapat menghafal beberapa ayat di dalam ayat-ayat Al-Quran atau hadis-hadis baginda Nabi Muhammad SAW, maka jadilah orang yang menyampaikan itu, untuk menjadi orang yang sesuai dengan yang diperintahkan Rasul untuk menyampaikan itu. Sampaikan semampu kalian, walaupun kepada keluarga kalian, anak-anak kalian, sampaikan itu semuanya. ولذلك علم النبي أصحابه أن يبلغوا عنه صلى الله عليه وسلم، قال فرب مبلغ أو عام سامع، يعني رب إنسان تعلمه أوعى من الذي سمع من النبي صلى الله عليه وسلم، الذي سيسمع ربما أنه أوعى وأفقه. Itu para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Nabi Muhammad untuk menyampaikan apa yang dibawa oleh mereka para sahabat Nabi kepada orang lain.
Walaupun terkadang orang lain itu bisa jadi lebih memahami daripada yang menyampaikan. Orang yang lain itu lebih mengerti daripada yang menyampaikan. Tapi Nabi Agung Muhammad memerintahkan kepada para sahabat, setiap kali mendengar yang dari Nabi Muhammad mesti ditularkan kepada orang lain. ولذلك وصل إلينا الإسلام والخير هذا بسبب التبليغ. لو لم يبلغونا ما وصل إلينا ولا جئنا إليكم ولا تذاكرنا في هذا المجلس. Oleh karenanya itu, keberkahan Islam masuk di dalam Nusantara ini, termasuk di tempat ini, adalah karena keberkahan tabligh. Keberkahan menyampaikan dari yang disampaikan oleh Nabi, disampaikan sampai pada saat ini kemudian menjadilah semacam majelis yang semacam ini. Ini semuanya karena berkah menyampaikan dari apa yang ada pada Nabi Muhammad. وخير ما نبلغ به في هذا المجلس أن نتواصى بتقوى الله سبحانه وتعالى. Dan kita yang paling penting untuk menyampaikan yang kita sampaikan kepada orang lain adalah bagaimana, selain daripada itu adalah bagaimana kita tawasau, kita itu saling memberikan wasiat, memberikan pengingat, reminder satu sama lain untuk agar supaya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم أن اتقوا الله. Itu adalah perintah Allah Subhanahu wa taala sesuai yang ada di dalam Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk mewasiatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah yaj'alna minal muttaqin insyaallah. Mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah termasuk orang-orang yang bertakwa. نسبة التقوى في قلوب المسلمين قليل في هذا الزمان. Kalau kita berbicara takwa pada hati-hati manusia, hati-hati orang-orang Islam sekarang di zaman yang semacam ini sudah sedikit didapati kesempurnaannya. بسبب الفتن، بسبب ضعف بسبب الجهل، بسبب الكفار، بسبب كل هذا يضعف التقوى في القلوب. Itu semuanya karena beberapa sebab. Ada faktor-faktor yang menyebabkan kita itu hatinya lemah di dalam, tertanam di dalamnya ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Faktor yang pertama bisa jadi adalah karena fitnah-fitnah yang terjadi di akhir zaman. Faktor yang kedua bisa jadi kebodohan. Faktor yang ketiga bisa jadi adalah keburukan-keburukan yang terjadi pada akhir zaman yang semacam ini, sehingga yang demikian itu akan menjadikan hati manusia itu lemah di dalam bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. وبسبب ضعف المشايخ المربين، قلة المربين وقلة الأساتذة وقلة الصالحين يكثر الفتن ويقل الإيمان. Begitu juga karena sedikitnya didapati pada zaman akhir semacam ini seorang guru penuntun, seorang guru yang memberikan tarbiyah kepada kawula panjenengan, kepada masyarakat. Bagaimana para ustadznya, para gurunya, para kiainya, mereka sudah jarang didapati. Mereka itu yang memiliki sesuatu yang dapat mengantarkan seorang itu hatinya dapat bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hatta qala sallallahu alaihi wasallam, sallu ala Rasulillah, sallu ala Muhammad. قال سيأتي زمان على أمتي يكون القابض على دينك القابض على الجمر. Itu sampai dikatakan, disabdakan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, menggambarkan betapa berat orang yang betul-betul memegang teguh agama ini, sampai beliau Kanjeng Nabi Muhammad menyabdakan akan nanti datang di akhir zaman, suatu zaman akan datang ada satu golongan orang yang betul-betul memegang teguh akan agamanya seperti orang yang menggenggam bara api. قال بعض العلماء هذه العلامة القابض على الدين كالقابض على الجمر هذه قال قد مرت أول. نحن في زمان يمسي كافرا ويصبح مؤمنا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من دنيا يسير. Itu mungkin bahkan terjadi yang memegang pada satu zaman tadi, memegang agama, memegang syariat dengan teguh seperti memegang apa? Memegang batu bara. Itu mungkin yang tadi, yang kemarin-kemarin. Tapi sekarang ini bisa jadi sudah ada pada satu zaman yang dimana orang itu berpagi hari bisa beriman, tapi bermalam hari sudah dalam keadaan tertulis sebagai orang yang kafir.
Orang yang kafir, orang yang iman pada malam hari, berpagi hari sudah dalam keadaan kafir. Faliyadzubillahi min dzalik. Itu semuanya karena fitnah yang luar biasa yang terjadi pada zaman tersebut. بسبب كثرة الفتن، كثرة الظلمات، وكثرة الشياطين، وكثرة غزو الكافر للمسلم. Karena sebab apa? Karena sebab banyaknya fitnah-fitnah di akhir zaman. Karena banyaknya pengaruh-pengaruh syaitan yang sudah mengakar di dalam masyarakat kawula panjenengan, dan juga karena masuknya bentuk peperangan orang-orang kafir lewat peperangan-peperangan media dan lain sebagainya, itu pengaruh-pengaruh mereka sehingga mempengaruhi kawula panjenengan masyarakat di akhir zaman. فأصبح هذا المسلم ما عنده أستاذ يعلمه، ما عنده شيخ يربيه، ما أبوه صالح، ليست أمه صالحة، بيته غير بيت ليس صالح، فيبحث عن من يلتفت يمين وشمال، فما يجد من يأخذ بيده، فيذهب إلى الظلمات والعياذ بالله وإلى وراء الشيطان. Karena sebab orang yang di akhir zaman itu tidak mendapati seorang guru yang mendidiknya, tidak mendapati orang tuanya dari bapaknya, abahnya yang soleh tidak ada, ibunya yang salehah juga tidak ada. Kemudian rumahnya bukan juga rumah yang penuh dengan pendidikan yang saleh. Sehingga orang ini bingung, siapa yang akan mengarahkan hatinya? Siapa yang akan mengarahkan bagaimana hatinya itu orang di akhir zaman itu? Mereka bingung. Sehingga dia itu akan menoleh kepada sesuatu kegelapan, sesuatu kesesatan, sehingga dia menjadikan orang itu hatinya jauh dari takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. أصبح كثير من الناس شيخه التلفون، شيخه جوجل، شيخه الموضات، شيخه الإعلام. إيش ما قال الإعلام والأخبار خلاص، قال الإخبار، قال الإعلام، قال كذا، ما عنده مرجعية، وأكثر الناس يتخبطوا في هذا والعياذ بالله. Banyak sekarang ini orang yang tidak memiliki seorang guru yang mendidiknya, sehingga orang itu kalau dilihat orang ini gurunya cenderungnya itu adalah kepada handphone seseorang, gurunya adalah media sosial, gurunya itu adalah apa yang ada dari pengumuman-pengumuman, apa yang ada dari media informasi yang didapatkan, sehingga dia akan mudah mengatakan, loh saya mendengar beritanya begini, mendengar beritanya begini, tidak jelas kemana marjiknya, kemana referensinya, dia tidak punya pegangan, ini siapa yang berkata, sehingga dia itu akan berkata sesuai dengan apa yang hanya didengar, sehingga yang demikian ini akan menimbulkan kerusakan yang luar biasa pada akhir zaman. ولذلك قال المشايخ لولا المربي ما عرفت ربي، فنحتاج إلى أن نعيد أنفسنا إلى حظيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، نقف على شريعة رسول الله، نبحث عن الصالحين، نبحث عن المربين، نبحث كيف نستقيم في هذه الحياة، لأن الحياة قصيرة. Sehingga kawula panjenengan mengetahui bagaimana para salaf itu sampai mengatakan laula murabbi ma'araftu rabbi. Kalau bukan seorang guru pendidik, maka aku akan tidak kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka yang harus dilakukan oleh saat orang-orang yang saat ini ada di antara kawula panjenengan ini adalah bagaimana kita betul-betul mencari guru. Siapa yang harus menjadi pendidik kawula panjenengan? Kalau kita punya anak, arahkan untuk mencari guru. Siapa gurunya, siapa yang akan mendidiknya, siapa yang akan memberikan pelajaran kepadanya, sehingga kawula panjenengan itu akan terjaga daripada kerusakan-kerusakan itu. ويستمر الحال هكذا، يستمر الحال أن الناس تضيع وتذهب عن الدين، حتى يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة وليس على وجه الأرض من يقول الله الله، خلاص ينتهي كل شيء. فإذا ما عاد أحد يقول الله الله تقوم الساعة، لأن ما عاد شيء خير في الوجود هذا ولا في الدنيا هذه. Kalau ini dibiarkan, kerusakan ini akan terus dan terus, sehingga nanti akan diberikan kiamat oleh Allah Subhanahu wa taala
yang disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW tidak akan dibangkitkan, tidak akan didatangkan hari kiamat itu ketika di atas muka bumi itu, ya, ketika di atas muka bumi itu tidak ada lagi orang yang mengucapkan Allah, Allah. Ketika orang itu sudah tidak didapati di muka bumi, orang yang hatinya itu beriman kepada Allah, bertakwa kepada Allah, sehingga dia itu mengucapkan Allah, Allah, ketika itu tidak ada, maka di situ dijadikan hari tersebut adalah hari kiamat dari Allah Subhanahu wa taala. Idzan al-khairu kulluhu murtabit billah wa bi dzikrillah wa bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ala kulli muslim wa muslimah an yusari' fil hayah bil irtibat بالله وبرسول الله وبكتاب الله وبالصالحين وبالدين، يربط نفسه مباشرة لأن الحياة تمشي بسرعة حتى يستمسك بالعروة الوثقى. Sehingga kaula panjenengan yang harus kita lakukan adalah memperbaiki hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperbaiki kaula panjenengan hubungannya dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan memperbaiki hubungan kaula panjenengan dengan orang-orang yang saleh. Jangan biarkan kehidupan ini adalah hidup yang sia-sia, karena kehidupan ini adalah kehidupan yang sangat sur'ah, sangat cepat sekali. Kita begitu melalaikan kesempatan ini akan hilang pada kaula panjenengan. Sehingga ketika kaula panjenengan memiliki dalam kehidupan yang singkat ini kepada Nabi, kepada Allah, kepada Nabi, kepada orang yang saleh, kaula panjenengan memiliki hubungan yang kuat, yaitu yang disebut dengan urwatul wuthqa, satu ikatan yang kokoh antara kaula panjenengan dengan Allah, Rasul dan juga para orang-orang yang saleh. Qala al-ulama yakul al-murabbun fi akhir zaman wa tabqa as-salah 'ala an-nabi wa bab an-nabi maftuh sallallahu alaihi wasallam. كل المربون ما عاد في مربون يربون الناس على العلم والتقوى، فيبقى ايش؟ الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، شيخ من لا شيخ فله. فعلى كل مسلم أن يتصل برسول الله صلى الله عليه وسلم بالصلاة عليه، قراءة سيرته، بحضور مجالس التي يعظم فيها صلى الله عليه وسلم، الارتباط بأصحابه بأهل بيته صلى الله عليه وسلم. كل ما يربطك برسول الله ارتبط به، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو إمامنا، إمام الصحابة وإمامنا، ليس الصحابة فقط، إمام الصحابة وإمام الذين بعدهم، وهذا الزمان هذا إمامنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنرتبط برسول الله بالصلاة عليه وبالمحبة عليه أفضل الصلاة والسلام. Ketika kaula panjenengan menginginkan untuk mempererat hubungan kita ini kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tentunya adalah dengan banyak bersolawat kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Kalau kita tadi berbicara bagaimana tentang kita ketika tidak memiliki guru, ini solawat adalah anjuran daripada para ulama-ulama terdahulu, bahwasannya sholawat kepada Nabi Muhammad SAW adalah syekhun liman la syekhalah, adalah sosok guru yang dimana bagi orang-orang yang tidak memiliki guru. Banyak ikatkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW dengan sholawat, ya, lalu dengan apapun yang berkaitan dengan Kanjeng Rasul Muhammad SAW. Memperbaiki hubungan kita dengan para sahabatnya Nabi Muhammad, memperbaiki hubungan kita dengan keluarga Ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para rawuh yang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, itu Nabi Muhammad harus betul-betul diikat. Nabi Muhammad harus betul-betul disambung, karena Nabi Muhammad itu adalah pemimpin kaula panjenengan. Bukan Nabi Muhammad itu pemimpinnya para sahabat saja, akan tetapi Nabi Muhammad itu adalah pemimpinnya orang yang setelah para sahabat, para tabi'in, sampai pada saat ini pemimpinnya kita adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya, ikat kuat hubungan kamu kepada Kanjeng Nabi Muhammad, terutama dengan sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ala ni'mat هذا الحبيب صلى الله عليه وسلم، لأن الله سبحانه وتعالى أكرمنا به كرامة عظيمة هذه الأمة، فقالوا لو أنهم ظلموا أنفسهم جاءوك. هذا الخطاب للأولين والآخرين. وقال الإمام الشيخ الدباغ
إن أبواب الأولياء دارت لكي تغلق إلا باب النبي صلى الله عليه وسلم هذا مفتوح إلى آخر الزمان ما يغلق. فإذا أهمك أمر أو أردت قضاء حاجة أو استقامة أو تفريج كرب فاهرع إلى باب الحبيب صلى الله عليه وسلم، بابه مفتوح لكل صغير وكبير، للذكر والأنثى، لأنه الشفيق الرحيم الحبيب الرؤوف الرحيم الذي يحزن من أجلنا ويتعب من أجلنا صلى الله عليه وسلم حتى في قبره صلى الله عليه وسلم. Itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat terbuka bagi kawula panjenengan yang ingin menyambungkan diri kawula panjenengan kepadanya. Sampai kawula panjenengan diperintahkan untuk nyambung kepada Nabi sampai kapanpun, bukan hanya waktu itu, sampai kapanpun Nabi Muhammad SAW terbuka pintunya. Sampai seorang ulama mengatakan, Syekh Abdul Aziz Dabbagh mengatakan bahwa satu rumah itu pintu bisa jadi suatu saat tertutup, kecuali pintu yang menuju kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka pintunya Nabi Muhammad tidak akan pernah tertutup bagi umatnya. Siapa yang ingin memperbaiki hubungan kita kepada Nabi Muhammad, pintunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terbuka lebar untuk umat Rasulullah. Sehingga dikatakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kenapa kok semacam itu? Karena Nabi Muhammad memiliki satu sifat yang mulia, yaitu Syafiq Ar-Rahim. Nabi Muhammad punya syafaqah, punya ra'fah, rahmah, punya sifat belas kasih yang tinggi kepada orang-orang yang beriman ini. وجاء رجل إلى النبي، نختصر كلام، جاء رجل إلى النبي قال يا رسول الله ذنبت ذنب، قال ذنبك أعظم أم الجبال؟ قال ذنبي أعظم يا رسول الله. قال ذنبك أعظم أم الأرض؟ قال ذنبي أعظم يا رسول الله. قال ذنبك أعظم أم السماء؟ قال ذنبي أعظم يا رسول الله. قال ذنبك أعظم أم العرش؟ قال ذنبي أعظم يا رسول الله. قال ذنبك أعظم أم الله؟ قال الله. قال يغفر الله لك. هذا الحبيب الشفيق الرحيم أزال هم هذا الذي كان خائف، كل ذنبي أعظم من السماوات والأرض، لكن لما وصل إلى حضرة النبي قال يغفر الله لك، لأنه باب الله، من وصل إليه غفر الله ذنوبه وشرح الله صدره وأصلح حاله، حتى ولو كان في آخر الزمان في جبل، في مدينة، في أرض، في سماء، تصل بحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ولا تخف دركا ولا تخشى. Suatu saat dahulu pernah ada seseorang laki yang datang kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian dia mengeluhkan akan dosanya kepada baginda Nabi. Ditanya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah besar dosa yang kau lakukan? Dosaku banyak, dosaku besar. Kalau dibandingkan dengan gunung itu besar mana? Dijawab, masih besar dosaku wahai Nabi. Kalau dibandingkan dengan bumi ini bagaimana? Masih besar dosaku wahai Nabi. Kalau dibandingkan dengan langit bagaimana? Dosaku lebih besar wahai Nabi. Kalau dibandingkan dengan arsy-Nya Allah bagaimana? Masih dosaku lebih besar wahai Nabi. Tapi kalau dibandingkan dengan aku gimana? Dengan hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah wala Nabi akbar ya. Allah minallah. Nah, dikatakan, ditanya oleh Nabi, kalau dibandingkan dengan Allah Subhanahu wa taala lebih besar mana? Lalu orang ini mengatakan, tentu Allah. Nah, kalau begitu Allah sudah ampuni dosamu. Selama Allah lebih besar daripada dosamu itu ada dalam hati membesarkan kepada Allah, Allah sekarang ampunkan dosa-dosamu. Oleh karenanya para jamaah yang dirahmati Allah, ini pintunya Nabi Muhammad terbuka luas bagi kawula panjenengan. Rahmatnya Allah begitu hebat datang kawula panjenengan. Siapapun di antara kawula panjenengan, walaupun hidup di akhir zamannya semacam ini, walaupun ada di Madinah, di Jabal, ada di gunung, ada di ujung gunung sana, seandainya hidup, yang penting berpegang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka di situ akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Wa kana jalis an-nabi ma'a sayyidina Abu Bakar wa jaa'a rajul وقال السلام عليكم يا أهل العز الشامخ والكرم الباذخ، فأدناه النبي وجلسه بينه وبين أبو بكر. قال أبو بكر يا رسول الله تجلسه فيما بيني وبينك؟
وليس على وجه الأرض أحب إلي منك يا رسول الله. قال إن هذا يصلي علي صلاة ما يصليها علي أحد. قال ماذا يقول يا رسول الله؟ اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصلي وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصلي وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. رفع الله مقام هذا الشخص أنه اتصل بالحبيب صلى الله عليه وسلم وأجلس جنبه. كذلك من يصلي على النبي يتصل برسول الله يكون مكانه جنب رسول الله. أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أكثركم عليه الصلاة. حتى لو كنا في آخر الزمان، نعم، كل واحد يحجز له مكان من جنب النبي من الآن. احجز لك مقعد جنب الحبيب الأعظم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا حبه وأن يسقينا من شربه ويجعلنا في حزبه وفي دربه ويجعلنا معه في الدنيا وفي الآخرة. Amin. Dikatakan, diceritakan dengan orang memperbaiki hubungan dengan Rasulullah Muhammad SAW, ini posisi orang itu akan dekat dengan baginda Nabi Muhammad. Sampai diceritakan ada seseorang yang ahli sholawat kepada baginda Rasul Muhammad SAW, diperlakukan luar biasa ketika mengucapkan salam kepada Nabi SAW. Lalu Nabi Muhammad SAW mendudukkan orang tersebut di sampingnya baginda Nabi Muhammad, di sampingnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, di sampingnya orang-orang besar. Lalu bertanya, ini siapa? Siapakah orang yang demikian ini? Siapa orang yang demikian ini sehingga didudukkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diposisikan di posisi dekat dengan Rasulullah Muhammad SAW. Dikatakan orang yang demikian ini adalah orang yang memperbanyak sholawat kepada baginda Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengan sholawat apa? Dia mengucapkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa sholli ala sayyidina Muhammadin fi kulli ma fil mali ala ila yaumiddin, wa sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi. Sholawat yang demikian itu, dengan sebab sholawat yang demikian itu didekatkan posisinya oleh baginda Nabi Muhammad, dan itu sesuai dengan apa yang disabdakan oleh baginda Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang beliau mengatakan akrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aktsarukum alayya shalah. Orang yang paling dekat posisinya nanti di hari kiamat adalah orang yang paling banyak memperbanyak sholawat kepada Nabi Muhammad. Apakah itu hanya terjadi pada sahabatnya Nabi? Terjadi pada orang-orang terdahulu? Tidak. Sampai kepada akhir zaman, siapapun orang yang memperbaiki hubungan kepada Nabi, maka akan dekat posisinya dengan Nabi Muhammad. Mudah-mudahan kita semuanya akan didekatkan oleh Allah dengan baginda Nabi Muhammad, dikumpulkan di zumrahnya Nabi Muhammad, perkumpulan Nabi Muhammad. Kita akan dilangkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, langkahan kaki kita sesuai dengan langkahan baginda Nabi Muhammad. Allahumma اللهم فرج عن المسلمين. آمين. اللهم اصلح شؤون المسلمين. اللهم تولنا والمسلمين. آمين. اللهم فرج عن إخواننا في غزة وفلسطين وانصرهم يا قوي يا متين. آمين. اللهم عليك باليهود والنصارى الغاشين يا رب. آمين. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم دمر أسلحتهم ودباباتهم وطائرات معتادهم يا قوي يا متين. اللهم إنهم أهلكوا الحرث والنسل وأفسدوا في البلاد. اللهم إنا نشكو إليك يا رب ضعفنا وبك نحول وبك نصول وبك نقاتل. اللهم يا ربي ارحم إخواننا في غزة يا رب العالمين، والطف بهم وانصرهم وأيدهم وانزل السكينة على قلوبهم وثبتهم، وارحمنا والحاضرين والحاضرات في هذا المكان يا أرحم الراحمين بجاه سيدنا محمد، واصلح لنا ظاهرنا وباطننا بجاه سيدنا محمد، وشفع سيدنا رسول الله فينا وفيما نقول نتكلم به يا رب العالمين. اللهم شفعه فينا في الدنيا وفي الآخرة، واجعله شفيعنا في الدنيا وعند الممات وفي البرزخ والآخرة، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Itu doa dari beliau yang dipanjatkan untuk kita semuanya dan untuk para saudara-saudara kita yang ada di Palestina di sana, yang mudah-mudahan dikabulkan semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Mulai awal hingga akhir saya menerjemahkan dari apa yang beliau sampaikan. Pastinya banyak kata-kata yang terlepas, mudah-mudahan masih bisa diambil kemanfaatan, mudah-mudahan dimaafkan apabila ada kekurangannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.